Luyakhala uluntu mayelana nendlela yokunikezelwa kweepasile zokutya kubantu abangathathi ntweni njengelinye lamaphulo kaRhulumente okuhlangabezana noluntu kweli xesha lokumiswa ngxi kweentshukumo kweli. Amapolisa kunyanzeleke ukuba achithachithe isiqhu sabantu bebeqhankqalaza engangelizwe Mthatha eMpuma Koloni izolo besithi ooceba babo babanomkhethe xa benikezela ngezi pasile zokutya. Idale yombhodamo inkqubo yokunikezelwa kweepasile zokutya kwingingqi yasengangelizwe eMthatha eMpuma Koloni. Abahlali bathi le nkqubo igcwele inkatho norhwaphilizo. Umlawuli oyintloko wequmrhu lakwaSASSA uthi zininzi izinto abazijongayo phambi kokuba banikezele ngeepasile zokutya kubantu abangathathi ntweni ngeli xesha lokumiswa ngxi kweentshukumo kweli. Uthi bajonga abantu abakhubazekileyo nabafumana imali yesibonelelo kwanabo isamisiweyo imali yabo ngenxa yokutshintsha kwabo iinkcukacha zebhanka. We as SASSA focus on a specific category, and the people we focus on would be people that, for example, would be people with disabilities that could not come back to the system because of the lockdown for them to be able to do their assessments in SASSA so that they can continue with their disability grant. The second category of people would be those people, for whatever reason, that should have been getting a grant. For example, let's say you change your bank account, and when we do the verification, we cannot pick up on your bank account, then you fall off the system. Then we have a responsibility to give you a social grant until such time that we've course-corrected the issue of your bank account. Unkosikazi Memela Khambula uthi abantu abanemibuzo bangatsalela inombolo yomnxeba engu-0800 601 011. Uthi zikhona iingxaki abajongana nazo ezifana nokungafumani ukutya ngexesha kwiindawo abasebenzisana kunye nazo.